Riperile a languseni leswaku maxelo ya namuntlha ya hi khomele yini. U ta kha u maxelo yo saseka loko hi langutisa kona kwalaha Western Cape, laha u nga ta kha u moya lowu nga ta va wu kha wu ta, laha u nga ta kha u kona kwalaha ka 20 wa tikhilomitara hi awara. Kambe ta kha u mpfula leyi nga ta va yi ri kona, ku ri mpfula yo vevuka loko hi langutisa kona kwalaha xifundzhenikulu xa le KwaZulu-Natal, tindhawu tin'wana ta kona kwalaha Western Cape na kona kwalaha Eastern Cape. A Limpopo ku ta kha u swimoyanyana swo kufumela, kambe ku ta kha u maxelo yo hisa loko hi langutisa eka swilemukiso. Pitori xikan'we na kona kwalaha tindhawini tin'wana ta le Limpopo, maxelo ya ta kha u ku hisa eka siku ra mundzuku. Xikan'we na kona kwalaha Upington a Northern Cape, ta kha u ritshwa leri nga ta va ri ri kona. Hi nga rivali na tindhawu tin'wana ta kona kwalaha Western Cape, laha ri nga ta kha u ritshwa eka siku ra mundzuku. Kona eGauteng maxelo ya ta kha u ku hisa swinene loko hi langutisa kona kwalaha Pitori, Bronkhorstspruit, xikan'we na kona kwalaha Johannesburg, Springs na kona Vereeniging, maxelo ya ta kha u ku hisa swinene. Kambe exifundzhenikulu xa le Limpopo ku hisa swinene loko hi langutisa Messina, xikan'we na kona kwalaha Thohoyandou, Giyani, maxelo ya ta kha u ku hisa swinene. Ku hisa na kona kwalaha Phalaborwa, xikan'we na kona kwalaha Burgersfort, Mokopane na kona Polokwane, maxelo ya ta kha u ku hisa swinene. Lephalale na Thabazimbi, Bilavila, maxelo ya ta kha u ku hisa kwalaha ka 34 na 33 wa ti-degree. Kambe xifundzhenikulu xa le Mpumalanga, Skukuza, yi hisa swinene ngopfu kona kwalaha ka 38. Mbombela na kona kwalaha Caroline, maxelo ya ta kha ku hisa. eMkhondo na kona maxelo ya ta kha ku hisa. Ku na swimpfulani swo vevuka leswi nga ta swi ri kona kwalaha Standerton. Kambe eKwaZulu-Natal ta kha swimfulani leswi nga ta swi kha swi nghenelela kona kwalaha Ladysmith, Vryheid, xikan'we na kona kwalaha Ulundi. Kambe na ku hisa ku ta kha ku ri kona, laha nga ta kha ku hisa swinene loko hi langutisa kona kwalaha Ulundi hi 38, xikan'we na kona kwalaha Richards Bay, Durban na kona Pietermaritzburg, maxelo ya ta kha ku hisa swinene. Kona xifundzhenikulu xa le Eastern Cape ku hisa swinene Graaff-Reinet, xikan'we na kona kwalaha va Willowmore, ku hisa na kona kwalaha Mthatha na swimpfulani swo vevuka swi nga ta swi kha swi nghenelela kona kwalaha va East London, ku ya fika na kona kwalaha Gqeberha, laha nga ta kha maxelo yo hisa na kona. Kambe a Western Cape ku hisa loko hi langutisa kona kwalaha Vredendal, xikan'we na kona kwalaha Clan William, Beaufort West yi ta kha maxelo yo hisa swinene ngopfu, ku ri na maxelo ya le hansi nyana loko hi langutisa kona kwalaha Cape Agulhas, Cape Town, xikan'we na kona kwalaha Hermanus, George na yena ta kha maxelo ya le hansi kwalaha ka 21 wa ti-degree. Kambe a Northern Cape maxelo ya ta kha ku hisa Springbok, xikan'we na kona kwalaha Kuruman, Kimberley ta kha maxelo yo hisa, xikan'we na kona kwalaha Upington, Sutherland na yona maxelo ya ta kha ku hisa eka siku ra mundzuku. Ku na xifundzhenikulu xa le Free State ku ri na maxelo yo hisa loko hi langutisa kona kwalaha Sasolburg, xikan'we na kona kwalaha Frankfort, Bethlehem yi ta kha maxelo yo hisa, xikan'we na kona kwalaha va Bloemfontein ku ri na swimpfulani leswi nga ta swi kha swi nghenelela na kona loko hi langutisa kona kwalaha Ficksburg, xikan'we na kona kwalaha Sasolburg, ku ta kha ku ri na moya lowu nga ta va wu ri kona wu vanga hi swimpfulani leswi nga ta swi kha swi nghenelela. Kambe xifundzhenikulu xa le North West kona maxelo ya ta kha ku hisa loko hi langutisa kona kwalaha Tosca, xikan'we na kona kwalaha Vryburg, Taung, maxelo ya ta kha ku hisa swinene loko hi langutisa na kona kwalaha Bloemhof, xikan'we na kona kwalaha Klerksdorp, maxelo ya ta kha ku hisa loko hi langutisa kona kwalaha Rustenburg, Potchefstroom, xikan'we na kona kwalaha Mahikeng, laha nga ta kha kwalaha ka 33 wa ti-degree. Hi swona leswi hi mi khomele swona eka maxelo. Riperile.